Hi guys, ngasi na puduna lakshariba wari asigi maming Thoibisu nupini. Thoibisu nupini hariba wari asi hojik samase sida nupi oibesingda chathariba thabak thongsingi matangda base objaraga ijaba wari ama khangni. Kanagumba miyoi amatada hakthengna natrana nakoina ijaba wari nachade hariba wari singa sidi khitangda su wakhalosing oigedra khalaga ngasi gi adunglaba ise isan singa sida base objaraga ikhacha wari ni. Wari asi aigi yamba Santos aigi subscriber or nesulai biba yamba na wari se khanbira padagi ai hangna mayam gi damta khala kali tok sabani wari se sungsoi sodana tabiu Thoibisu nupi ni hariba wari asida samaj sida nupi oibe sing sida lairiba miyeng nupi oibe sing sida chathariba misai mino na singba sing adu yawraba wari ni wari asida jumpham moijaraga ijariba si maruina ngasi gi samaj se laiminariba ise amadi isan sing asida minna kitang loju singnaba gidangta ijaba wari ma khangni mayam sodana tabiu adugum laba mayam gi mamal yam laba like share subscribe na singba sing du option biramu mamal yam laba dong gi like share subscribe na mathang ju adong gi damak nungai wari ka ma pudun lakung jagani e video namu mayam nuksi biduna wari sing asibu like share subscribe to bi hasmadang thamjage hojik mayam gi mangna thamjage Thoibisu nupi ni taraga khangbisi kari gi damakta Thoibisu nupi ni hariba se kauribano habidu matang taraga khamina si mayam ai gi wari sigi maming Thoibisu nupi ni Inama kai no khoi gi abungo na khali sibo mabu nupi amata leitraba haibene wathok thokpa nupi sinatradi ibema inama kari hageda buno khangdre hanjen inama na hairaba wafamni hojiti migi machado puraga lai kari hairoduno amarom da nupi do laire pudi yam hai magi wathok ama thokruraga so wakalok singdi watte adu inama kari hageda buno haiba khangjilatre mem Inama, aidi haibide haini nupi se aidi pamde aikhoi abungo se nupa mathantani inama wakhan khando isau lakpaga hayu inama Manipur sida nupi bu mathandro nupi ngangtani mana gold medal phangdi dubu wathok tokpa nupi se purakna bro lorokna bro ba inama mako asikam na yawdaba mako sakna yawdi se kaigino inama khugi bungo sibo lakhisanu ngasidi nupi do purakhisano ba ai lan tawgi inama iya se mang baya banate farasu fatrasu yumsigi mapu ogedoribani mairani iyadi reject leiba nupi ga loba ya banate inama aidi haibiri sini ko nupi do sel khara piraga hing lendringai thindokina ba tawsi nama mema madu wai tholoi nang na yang nupa gi magon khangliba natra mana ningrabadi hongba yaro mana tawge khangadi kanana su thingba ngamba nang aina su Inama matha yamna sai mema nang amukta sagot kigan inama adubu hekta yabraba inama khangde nupi do tuna tindokina ba tawsi inama ai phatte haiganu ko iakse wang batare nupi do lobudagi faraba su phatra su wathok thokpa nupi do natra di ma nupi da leitraba haibani inama nangbo nang wakhan da khando inama ta itawla ko ne hayu nupi do ahing lending am ta tindokisi inama aina harisini ko inama yaro imung se mai khurakani inama pari Rasi amadi ibom
aduna Santosh mapana tambiba yaba tambirabanina yamna hithoi singthoirami mayangna khangnilamgani madudi thoibi hariba nupi ase kanano kari tobagi parigi manena pamtribano thoibigi kari wathok oibajano aina liga doribasiju thoibigi warini atai kana ki wari sunate taso akhoi ibungona khalise karino magi lefam khanglabra nupi do ahing lenjingai thindokibana toksita jo thindokibana fagani kari paulege taso hoji hoji akhoi pari bu kai delai hege taso nupi do taso tasena ai pamde thindokibana fagani ko taso ahing lenjingai mema taptho thabakse taha yaroi akhoi pari hojik lefam khangle hojik laklani aina isa santosta pau haikre yumda oina puro haina taso khangni madugi angang do lakisanuma nungai neba ma mema tapthau aina tapthau hailibasini aduga amana nang pari gi mangda asawu lakano naya nupa gi magun nang su khangliba natra taso loina mo phanaba singe ahal laman singna kalida khudai kangde hainabuduni aigi laibaksida thoklibase mibu noknarubana ngaside engonda mu thokle mema asawot kano tasawna loina maksingani lensu sidana ba saisu su tektana ba ibom chana machanupi memabu wakal phajilami thoibi imungdugi miyoi amatana pamlamde ngahak leibaga parina thoibibu pudana laami asawbana thumalaba manena thoibibu parina purapaduda sauraga sankhirami ibom chasu wa mata ngangtan nakamda laithoklaga lei parina makhoigi maungdo loina makhanglami parigi mama rasina mamong nupi adubu lokhot piraga parigi babada hana khoiram halli changdringai matam singda makhoigi phalangda theliba maboka mapugagi photo sing adubu rasina khoiram halli aduga imungda pusanki ibomcha mamong odo machagi mamangdadi pamdaba saramde pari ngaikho ipana dinangbu thabong macha matang toholaga nangi nungsinaba nupi haina sinaraga chauna hongena khalambani adabu ngasige nangi maung siri aiba sawn bani ipana nangbu matik chaba mi amoina ohenba pami pari hojik su matam leidi nang hona bayamna yari nang angang su yamna oi baba ai su khangi baba amadi imagi apamba ai su soidana phangangani aduga ngasi tawribasidi ai apamba khangbugira baba ainadi baba gi apamba khangi baba nadi ai apamba khangdaba male ngasi gise aina chamara khalaga thokiba thotoni baba nupi thiraba miyoi kaya su mai pakpo mayam yauri baba nacha wakhan mangde baba nacha wakhan munna khale baba ngasi gise nacha na namong nupi ase chamara khalaga purone baba ai ma laknabasu nupi thirabasu ai honabam thokpudi bai magi ningba tungdabududi ai tohloyeba adubu aina nupi se pamde harabadi baba na pamdrabasu aina pamle pura abani baba nupi se aiga legadabani ai baba na pamdaba ngasi pawda tarotre adu baba nungsiba haibasidadi thamoigi oiba kisini thuibibu namong nikhalaga loshinbiu he pari kaino nang haido namu poliba napani nasin he na khungano nangna nasin khumlibdo karigino nangna tamliba laik to asungna thaksi khasi khangdanabagira ha nang chawre mapung mari phare sinine nanna khalise nupi chawjimo thindok chalo masakchi yeningde neton masidi thaksi khasi khangdabagi wari nate hoi phari neton aina baba da chin khumba
ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯒꯤꯔ ꯉꯁꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯃ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯒꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ 이네톤 ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ 이네톤 미부 오락등의 이네톤 하나 아무ta ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ 이뭉시다 이랑수 사갑비ꯔꯛꯀꯅꯨ 이네톤 ꯑꯩ ꯕꯦꯕꯥꯔꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ 이네톤 이사ꯒꯤ 수망 파자나 하나 실러바 마뚱다 미기 아못바 수망두기 마땅다 하이러오 이네톤기 수망나부 나라바 이네톤기 수망나부 파자나 레이라바 이네톤나 하이드라바수 레이바 미두나 이네톤이 마또 ꯇꯝꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯗꯤꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯣ 이네톤 ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯅꯦꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯨ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯅꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯎꯠꯂꯝꯗꯦ ꯃꯅꯦꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯔꯪ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯦꯁꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯦ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯠꯂꯨꯒꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ 이봉어 세 이모세 마푸닝 나오키니 ngaihak lemino 이자 시디 그리슈 컬루노 호이마 되비 ai sau ra kìa